Les étoiles étaient dans le ciel, toi dans les bras de Gabriel. Il faisait beau, c'était dimanche. Les cloches allaient bientôt sonner et tu allais te marier dans ta première robe blanche. L'automne était bien commencé, les troupeaux étaient tous rentrés et partis toutes les sarcelles. Et le soir au son du violon, les filles et surtout les garçons t'auraient dit que tu étais belle, Évangéline, Évangéline. Mais les Anglais sont arrivés et dans l'église ils ont enfermé tous les hommes de ton village. Et les femmes ont dû passer avec les enfants qui pleuraient toute la nuit sur le rivage. Au matin, ils ont embarqué Gabriel sur un grand voilier, sans un adieu, sans un sourire. Et toute seule sur le quai, tu as essayé de prier, mais tu n'avais plus rien à dire. Évangéline, Évangéline. Alors, pendant plus de 20 ans, tu as recherché ton amant à travers toute l'Amérique. Dans les plaines et les vallons, chaque vent murmurait son nom comme la plus jolie musique. Même si ton cœur était mort, ton amour grandissait plus fort dans le souvenir et l'absence. Il était toutes tes pensées et chaque jour il fleurissait dans le grand jardin du silence. Évangéline, Évangéline. Tu vécus dans le seul désir de soulager, de guérir ceux qui souffraient plus que toi-même. Tu as appris qu'au bout des chagrins, on trouve toujours un chemin qui mène à celui qui nous aime. Ainsi un dimanche matin, tu entendis dans le lointain les carillons de ton village. Et soudain alors tu compris que tes épreuves étaient finies, ainsi que le très long voyage. Évangéline, Évangéline. Devant toi était étendu sur un grabat un inconnu, un vieillard mourant de faiblesse. Dans la lumière du matin, son visage sembla soudain prendre les traits de sa jeunesse. Gabriel mourut dans tes bras et sur sa bouche tu déposas un baiser long comme ta vie. Il faut avoir beaucoup aimé pour pouvoir encore trouver la force de dire merci. Évangéline, Évangéline. Il existe encore aujourd'hui des gens qui vivent dans ton pays et qui de ton nom se souviennent. Car l'océan parle de toi, les vents du sud portent ta voix de la forêt jusqu'à la plaine. Ton nom c'est plus que l'Acadie, plus que l'espoir d'une patrie. Ton nom dépasse les frontières. Ton nom c'est le nom de tous ceux qui malgré qu'ils soient malheureux croient en l'amour et qui espèrent.
Nos ancêtres sont venus de la France pour se bâtir une meilleure vie. Nous vivions heureusement pour plusieurs générations. Jusqu'à ce que les Anglais décidèrent qu'ils voulaient nos terres. Les hommes ont été rassemblés à une rencontre, puis emprisonnés. Ils nous exigeons de prêter allégeance à leur roi, qui ont pris tout, quand même. J'étais forcé de l'Acadie, le seul chez nous qu'on a connu. Mon Acadie n'existera plus. Entre 1755 et 1763, plus de 10 000 Acadiens ont été arrachés de leur terre natale. Malgré cela, la culture acadienne persiste dans le Canada atlantique. J'espère qu'il sera porteur de bonnes nouvelles. Hébert! On arrête le moulin. Le seigneur Roland arrive. Quelles nouvelles me rapportes-tu? Mes amis, la Nouvelle-France a été cédée à l'Angleterre par traité. Traité de Paris. Nous sommes maintenant une colonie anglaise.
Oui. Je pars. Je sais pas si je vais revenir. Je sais que j'ai déçu vos attentes, père. Je sais. Mais le jour où vous serez fiers de moi. Adieu. Lambert. Sa Majesté très chrétienne, Louis XV, souverain de France, cède et garantit à Sa Majesté britannique George III, le Canada avec toutes ses dépendances, avec la souveraineté, propriété, possession et tout droit acquis par traité ou autrement, et cela de la forme et la manière la plus ample, sans restriction et sans qu'il soit libre de revenir sous aucun prétexte contre cette cession est garantie, ni de troubler la Grande-Bretagne dans ses nouvelles possessions. De son côté, Sa Majesté britannique convient d'accorder aux habitants of the new province of Quebec la liberté de la religion catholique. En conséquence, elle donnera des ordres précis pour que ces nouveaux sujets catholiques romains puissent professer le culte de leur religion, en tant que le permettent les lois de la Grande-Bretagne. Mais cette liberté, si gracieusement accordée, ne doit pas être utilisée pour entretenir des relations avec la France et conserver par les moyens des prêtres une influence suffisante sur les Canadiens pour induire ceux-ci à la révolte. Déjà, on nous a refusé notre évêque. Nous avons aussi accordé aux dits gouverneurs de nos colonies le pouvoir de décréter et de sanctionner des lois, des statuts et des ordonnances pour assurer la paix publique, le bon ordre ainsi que le bon gouvernement des dites colonies, de leur population et de leurs habitants, conformément autant que possible aux lois d'Angleterre. Quelle loi d'Angleterre? Dernière clause. Parle à mon cul! La tête est malade! Sa Majesté convient en outre que les sujets du roi de France en Canada auront jusqu'en septembre 1764 la permission de se retirer du pays où bon leur semblera, Si ça qu'on s'en va, nos biens vaudront pas cher. sans être gênés dans leur émigration, à moins de procès criminels ou de dettes. Pour en vendre leurs biens, à condition que ce soit du sujet britannique. Ils vont avoir le beau jeu pour nous dépouiller. Fix your bayonets! Charge your bayonets!
Allez-y. Donnez l'ordre de tirer. Vous l'avez devant vous. Le Français que vous avez épargné sur le champ de bataille. Finissez votre travail si vous en avez le courage. Bayonets down, men. Bayonets down! Order your firelocks! Your conduct could have provoked an uprising. I believed you to be but an overzealous officer. I'm now persuaded you are a dangerous man. Comme un bateau à pleine voile, je pars avec entrain. Comme une nuit percée d'étoiles, j'attends le soleil du matin. Au large, les nacelles me séduisent, m'appellent, et le vent me convie à regagner mon pays. Je reviens au berceau de l'Acadie. J'ai le mal des vents, des hivers d'antan. J'ai envie des couleurs de mon passé. Port-Royal réclame ses enfants. J'entends les carillons de Grand Pré. Comme un oiseau messager de printemps enjoué. Comme un fleuve libéré de barrages et de glaciers. Je reviens au berceau de l'Acadie. De la baie des Chaleurs jusqu'aux terres des bayous, dans les ports de la Nouvelle-Angleterre. D'un bel en mer dans les champs des Poitou, c'est l'Acadie qui résonne dans l'air. Parler de misère, mais moi je veux revivre mon pays, un pays sans frontières, le jardin de mon père, un pays ranimé par un torrent de fierté. Je reviens au berceau de l'Acadie. Mon sang a besoin de l'air salin. Mon cœur bat aux cadences des violons. J'entends les tonnerres dans un ciel serein. Je sens tous les parfums de la saison. J'ai décidé de revenir à la terre de mes amis, où vivent encore les souvenirs des amitiés et des adieux. Je reviens au berceau de l'Acadie. De la baie des Chaleurs jusqu'aux terres des bayous, dans les ports de la Nouvelle-Angleterre. D'un péril en mer dans les champs des Poitou, c'est l'Acadie qui résonne dans l'air.
On porte toujours en soi un peu de son pays, mais moi je n'oublie pas que je suis d'Acadie. Si mon histoire est triste, ce n'est pas votre faute, mais soyons des artistes, écrivons-en une autre qui sera bien plus belle, beaucoup moins dramatique, avec des arcs-en-ciel, de la danse et de la musique. À partir d'aujourd'hui, bâtissons l'avenir en gardant du passé nos plus beaux souvenirs. Grand-Pré, c'est là que tout a commencé. Grand-Pré, c'est là que nous avions rêvé. Grand-Pré, de bâtir un monde nouveau à l'abri des tempêtes au bord de l'eau. Grand-Pré, c'était un peu le paradis. Grand-Pré, les Indiens c'étaient nos amis. Grand-Pré, à l'abri des arbres géants dans le bassin des mines, à l'origine du nouveau continent.